قدامي.
Masya Allah, Masya Allah. Gimana kabarnya Pak Lingga? Alhamdulillah Ustaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Masya Allah. Sekarang kita lagi di mana nih Pak? Alhamdulillah hari ini kita ada di Stasiun Haramain di Madinah Ustaz. Kita akan bertolak ke Mekah jam 15.50 dengan kereta cepat insya Allah. Insya Allah, Insya Allah. Gimana perasaannya nih Pak? Alhamdulillah setelah 4 hari kita di Madinah ini jamaah alhamdulillah sehat semua, senang, nyaman, dibantu oleh rekan-rekan Nozoli di Madinah. Alhamdulillah terima kasih teman-teman atas bantuan dan fasilitas layanannya yang sangat nyaman. Terima kasih. Masya Allah. Oke Pak, sehat selalu Pak ya. Saya selalu sekali lagi terima kasih buat teman-teman Nozoli. Alhamdulillah kita difasilitasi dengan sangat baik. Alhamdulillah, syukran. Oke Pak, Syukran, Assalamualaikum. syukran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mari Ustaz. Yuk.
السلام عليكم. كيف حالك؟